An Gorta Mór. Sa bhliain 1845, bhí déanra 8 milliún go leith in Éireann. Bhí barí bratha cruineachtain agus cuirce agus ornan sa tír, agus de bheithítí mórán stick. Níor a bhach bhain dá lán daoine áfach a rán nach feol de bheitthe có. Bhí ortha na barí agus an stoc a díal, chun an cías a dhéanamh don na tíornaí talún. Do bíad na prátaí an frí a bheithe a bhí ag na daoine bochta, agus bhí Gorta Mór SEAN sé sin an tocras ina lán tithe. Sa bhliain 1846 tháinig an dubh ar na prátaí. Dag san na daoine gan bhia. An bhliain dar gcionn bhí an dubh níos measa, agus bhí an gorta ann. Leathan fiabhras agus galir eile I measc na naoine. Fuair na mílte bás den fiabhras. Chuirtí iad gan chóra gan eisléine. D'imigh na mílte eile th lear I lunga polcathe guagacha. Fuair a lán acu son bás sna chóra lunga, sur a buineadh Merica amach. Sna bliantú fásca son, 1846 agus 1847, bhí irid bia fás in Éireann agus a chothóg 2 milliún daoine ach chuirtí thar lear é. Go dtí an lá tainne bheann tá 2 iarsma mhóra den Gorta ar an tír. Sé chéad cheanna go son an imirce, tá daoine óga ag imeacht fós. Sé an dara ceann ná é seo. Chun go dillidís a methe I Sasna nó in Americá, d'éirigh na daoine as an Gaeilge a labhairt.